Ia, dua tale na mada vakasoso levu vei iratou na wekada qo. Ena yakavi ni siga nikua, lako tiko mai na ikarua ni otioti ni wasewase, eratou na mai vakaitavi tiko vei keda ena yakavi edaidai. Mai, kemudou na cauravou kei na goneyalewa, dua tale na mateso sa vo tiko, qai mai. A toso ena liga ni kaloko ena yakavi ni siga edaidai. Vakarau tiko me tekivutaki na noda soqoni levu ena yakavi nikua. A vo ga qo na kena ikarua ni otioti. Au nuitaka ni da na dolava tiko na yaloda, vakatara me vaka au tukuna, duidui na gaunisala e dau veisotavi kina na Kalou. De dua oqo. Nodra vakayagataki tiko na noda itabagone, rawa ni tukutuku ni Kalou ki vei iko vata kei au ena yakavi ni siga nikua. Dua tale mada na noda vakasoso levu ena yakavi vinaka ni siga edaidai. One, two, three, four. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Tiko sobu tale. Da qarava na Kalou ena masu ena yakavi ni siga edaidai. O, haleluya. Tamai keimami, keimami tacake tale vei kemuni na Kalou ena yakavi edaidai. Neimami vakatutusa ena yakavi nikua, vakavuvale, vakavanua ena yakavi edaidai, ni veika kece sa donu ni ko ni sa tiko na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Keimami vakavinavinakataka na bula keimami lako sivita mai na loma ni macawa kece oqo. Me yacova tiko mai na yakavi edaidai, ni rawa ni vaqo na rairai ni neimami veimaliwai. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu sara vei kemuni na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu kemuni na Kalou sa vakaiukuuku. Vinaka vakalevu na Kalou ni sa bula vakataki kemuni ga. Vinaka vakalevu na Kalou ni sega vakadua ni bau veisau ena dua na gauna. Sega ni veivukiyaki na Kalou ni sa bula vakataki kemuni. Yakavi edaidai, yakavi nikua keimami vakavinavinaka na lewe ni vanua Nacobua. Ena loma ni macawa dua keimami mai tiko vakalomavata, veisemati na tiki ni yago i Karisito ena vuku ni dua na inaki bibi ena kena vukei, kalaveti ka tabei cake na neimami bula, ni neimami veiwekani vinaka vata kei kemuni. Yakavi ni siga edaidai, keimami vakatusa ena yakavi edaidai. O kemuni duadua ga mo ni mai neimami Kalou ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na vakasokomuni. Keimami lako curuma tiko mai, keimami sarava na veika cecere o ni takosovi keimami tiko kina na Kalou. Vinaka vakalevu na veibuli vou ena nomuni vosa. Vinaka vakalevu na veitarai vou ena veika eso o ni vakatara me lako curumi keimami na Kalou. Me rawa ni keimami bolei kina ka biligi kina, toso ki liu ena bula me keimami raici kemuni na ilakolako oqo. Tamaqu, keimami sa laveta tiko vei kemuni na vanua vakaturaga oqo na Cobua. Vinaka vakalevu na nodra bula na turaga bale na Roko Tui Namata. Vinaka vakalevu na nodra matavuvale vakaturaga mai Valelevu. Keimami sa vatonaka tiko na yalodra ena vuku ni veiliutaki ena loma ni vanua vakaturaga oqo. Keimami sa masu na Kalou, keimami sa tagica na vuku vakayalo, vakauasivi na veivakavukui mo ni na solia tiko vei ira Turaga ena vuku ni kena vakatulewataki na itosotoso ni vanua oqo. Ena yakavi ni siga edaidai, vinaka vakalevu na nodratou bula na turaga ni vanua. Eratou tokaravita na nodra bula ena vuku ni kena tokoni na lewa vinaka. Keimami sa masu na Kalou me soli tiko na yalo ni gugumatua ena vuku ni kena tokoni tiko na lewa mai vua na nomuni tamata ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nodra bula na italatala qase ni tabacakacaka o Namata. Vinaka vakalevu na veivakavukui, vinaka vakalevu na tadra, vinaka vakalevu na raivotu. Vinaka vakalevu na yalo ni kena gadrevi me semati vata na yago i Karisito. Io, au vakabauta na yaca ya e talei, rauti kedaru ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Aleluya. Sureta sara na gauna oqo, turaga na ivakatawa me na gole cake tiko mai, me na mai wilika vei keda na lesoni ena yakavi edaidai. Vinaka na noda lesoni ena yakavi vinaka edaidai, sa kunei saka tiko mai na Veiyalayalati Makawa. Na lesoni rogo levu e vola i Esiteri na kena wase 4. Tekivu noda wili vola mai na ika-13 ni tikina, vakacegu ni sa wili oti na tikina e 17. Esiteri na kena wase 4. Tekivu noda wili vola mai na ika-13 ni tikina, vakacegu ni sa wili oti na tikina e 17. Kaya saka na iVola Tabu. A sa kaya ko Moatekai me tukuni vei Esiteri, kakua ni nanuma ko na bula ena vale ni tui, ka mo sega ni vakataki ira kece ga na Jiu. Ia kevaka ko sa galu sara ena gauna oqo, na qai yaco na veisereki kei na bula vei ira na Jiu ena dua na yasana tani. Ia ena vakarusai ga o iko kei na mataqali nei tamamu. O cei e kila de ko sa yaco beka mo ranadi ena vuku ni gauna oqo? Sa qai kaya ko Esiteri, me ra vaka vei Moatekai, Mo lako ka vakasoqoni ira vata kece ga na Jiu era sa tiko mai Susani, ka mo dou lolovaki au. Ia mo dou kila ni sa sega ni kena bogi, se sa sega ni kena gauna oqo. Mo dou lolovaki au ena bogi kei na siga. Dou kila tale ga ni sa sega ni vaka na lawa. Ia kevaka au sa lako, kau sa mate, au sa mate ga. A sa lako yani ko Moatekai, a kitaka me vaka kece ga na ka sa vakarota vua ko Esiteri. Emeni. Me rokovi ka dokai na Kalou ni rarama ni nona vosa, wiliki oti vei keda ena yakavi nikua. Na noda sere ni vakavinavinaka na ika 257 ni taba ni sere. Ke tiko oqori, cega vata kei au ena yakavi ni siga nikua. 257, vakarau tu me na rogo vei keda na vosa ni Kalou. Au vakabauta ni da na vakarautaka na yaloda ena yakavi ni siga edaidai. Sureti keda meda na tucake vata ni da vakavinavinakataka na Kalou oqo ena yakavi ni siga edaidai. Ko cei ko Jiova ka veikau mai ena vanua ni veivakabobulataki? Ko cei ko Jiova ka mai bula e Papiloni ena loma ni 70 na yabaki? Kaya o koya, keirau sa kilai koya kei na kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Ia kevaka keirau sega ni kilai koya, keirau na vakamamadataka na nona qaravi ena wili ko Jiova me karua ni ka vei keirau. Ia na kalou e Papiloni ena imatai ni ka vei keirau, keirau na cuva kina, keirau na soro kina, baleta ni keirau sega ni kilai Jiova, keirau rerevaka cake na Kalou oqo. Ia e sega ni dua na ka vou. E sega ni dua na ka vou ena vuravura ni qaravi Kalou. Na gauna sa lagati kina na sere, ko era dau lagata ko ira na Jiu. Kila na nodra ivakatagi o ira na Jiu, era sega ni dau lagata vakaveitalia, se ra dau qiria vakaveitalia. O rau a cakava, na gauna eratou cakava kina o eratou mai Papiloni, me baleta me vuki, me ratou cuva vua na kalou ni Papiloni, ko Moatekai kei Esiteri, erau qai sega ni veicuva. Qai tu vakadodonu ko Moatekai, qai lako yani ki liu, qai kaya, au na sega vakadua ni cuva ki na kalou ni vanua oqo. Sa qai rogoca na itukutuku ya e dua na turaga ka dau cakacaka ena loma ni vuvale vakatui, ko Emani. Emani e dua na tamata lomaca. Sa sevaki ira tiko ga na Jiu ka ra vo tiko na kena tovolei me ra vakalesui. Ia na nodra tiko o ira na Jiu ka lako dua na kena iwase, ya na nona ituvatuva na Kalou me ra tiko ga. Ya na vuna eda dau cavuta kina na ka kece e yaco ena vuravura oqo, e sega ni dua na ka e yaco vakacalaka. Me vaka na nomu yaco mai, na nomu mai tiko, na neimami tiko, nodratou lako mai na dawa, kei na noda sema ena vuravura, ena mona livaliva oqo, meda duavata kina na turaga kei na marama e namata ena vuravura lailai oqo, e sega ni vakacalaka. Sa qai vaqo na vosa nei Emani vua na tui: Kemuni saka na tui, ko ira na dauveiseyaki, na vo ni Jiu ka ra tiko oqo e Susani, e dua na kena iwase sa ra sega ni via cuva ki vei kemuni. Ia mo ni cakava e dua na lawa me ra vakarusai kina ko ira oqo, ke sega, o ira oqo era na vukica na matanitu ko Papiloni me vanua e qaravi kina na Kalou ko Jiova. Qai biuta e dua na vosa me vagaga kina na bula nei vua na tui ko Emani, qai mani rawarawa kina vua me solia na nona mama me sitabataki ena ivola, me qai vakadewataki vei ira na turaga ni mataqali ni sa vakarota na tui me ra sa vakamatei vakadua na vo ni Jiu era tiko oqo ena vanua ko Susani. E vaka na gauna e rogoca kina na tui qai via loloma vakalailai. Kila na ka qai cakava o Emani. Na gauna vata ya e tosoi cake kina na nona itutu vakacakacaka ena loma ni vuvale vakatui. Sa qai susulu o koya ki na nona taga, sa qai sauma vakailavo vua na tui me dei ga na lewa ya me ra vakamatei, vakarusai ko ira na Jiu ena vanua ko Susani. Na gauna sa vakadewataki kina na itukutuku vei ira na turaga ni mataqali, sa qai rogoca o Emani. Sa qai rogoca ko Moatekai na veika sa cavuti ka tukuni. Rawa ni na raica na tikina e 14, na wase e 4. Na gauna sa rogoca ko Emani, na rogoca ko Moatekai na veika sa vakarau vakayacori. Ka sa qai cakava o koya, sa qai dresulaka na nona isulu. Vakasulumi koya na isulu taga, qai boro dravusa. O ira na Jiu, na gauna era dau cakava kina na ivakarau ni sokalou oqo me ra cuva vakatoboicuva na qele, ka ra boro e gona na dravusa, e tukuna tiko e dua na ivakatakilakila ni gauna dredre ki vei ira, me rawa ni rogoci ira kina na Kalou ka raici ira na ka era sa cakava. Sa qai tagi o koya na matamata ni tui, na matamata ni koro. Qai rogoca mai na marama oqo ko Esiteri ni sa lai veiqaravi voli ena loma ni vuvale vakatui na ka sa cakava, ni sa rogovaki yani na ka sa cakava ko Moatekai na ganena, ni sa luvata na nona isulu, vakaisulu taga, boro dravusa, tagi vakadomoilevu ka dabe tiko. E strike tiko o koya na matamata ni tui. Na ka e cakava ko Moatekai, ena kena sa sega ni vakacegu rawa na yalona, ena nanuma o koya na ka dina me baleta na nona vanua kei na nona Kalou, kaya o koya, au sega ni rerevaka na mate kei na veika e tu ena loma ni vanua oqo. E au vinakata ga ko ira oqo me ra bula, me ra kila na Kalou kau qarava ena vanua oqo. Ni o na raica na nomu iVola Tabu ena Luke na kena wase e 9, tikina e 53. E a dua na gauna e a vuki tani kina ko Jisu ni sa lai tu ena ulunivanua ni veiolive, sa qai raica tu na koro ko Jerusalemi. Qai kaya vaqo na iVola Tabu, a ra sa sega ni vakacegui koya rawa ni sa vaqara matua na matana me gole vaka ki Jerusalemi, ni sa raica ni sa rusa na nona vanua. Eratou lako mai na tisaipeli, eratou solia vei koya na kakana, sega ni via kana. Solia vei koya na wai, sega ni via gunu. Kaya na iVola Tabu, a ratou sa sega ni vakacegui koya rawa. Qai vaqo na nodratou vosa, Turaga, e cava ko ni vinakata me sa lutu sobu mai lomalagi na bukawaqa me ra vaka mai kina ko ira oqo? Kaya o koya, au sega ni lako mai meu mai vakamatei ira, au lako mai meu mai vakabulai ira. Sa kacivaki na noqu vosa na vanua ko Jerusalemi, era sa sogota na daligadra. Sa kaukauwa na lomadra, era sa sega ni via rogoci au. Ia au na inaki ni noqu lako mai meu vakabulai ira, ya na vuna e gole tiko na mataqu me gole vaka ki Jerusalemi. Kau vakabauta ni da sema ena vuravura Eda sema tiko kina nikua, vei kemuni na vakarorogo tiko mai vanua tani, na mata ni Kalou e wanonova tiko na vanua oqo. Baleta me kakua ni dua e yali, me kakua ni dua e rusa, meda rawata kece na inaki ka lako mai kina ko Jisu Karisito. Me kakua ni dua na kainamata e calata na inaki ka lako mai kina ko Jisu Karisito. Me vakabulai na tamata yadua mai na nodra ivalavala ca, ena nodra veivutuni ka vakabauta na Kalou. Sa rauta mada na loma kaukauwa kei na noda talaidredre. Ena vica vata na veivakalotutaki vaqo eda na cakava me baleti keda tiko ga. Dina ga ni da lotu, eda mai qarava na cakacaka ni veivakalotutaki, e levu na gauna eda sogota tu ga na daligada, kaukauwa na lomada. Eda vosavosa vakalotu, rairai totoka, ia eda tamata lomaca. Eda veikaseti ka veiqati, ka da sega ni maroroya rawa na noda veiwekani kei na Kalou. Ia da vakavinavinaka ni kauwai vei keda na Kalou ena vuqa na gauna e golevi keda tiko. E sa na yaga meda na laivi keda. Au via vakadewataka na bogi edaidai, ke dou iko e se bera ni o veisau, donu mo na veisau. Ke dou iko dou tu ga na ibili, lade mai loma, a rauta qori. Ke iko e dua dau mama, kainaki ni ra sa qai lolo. Ni ra sa qai lolo, era sa qai masu. Sa qai taubale yani ko Esiteri ki na matamata. E sega ni biu e dua na itukutuku me tukuni rawa vua ni na lako yani ko Esiteri. Era kidacala ni yaco yani ko Esiteri na matamata ya, qai dodoka mai na tui na ititoko koula. Taura qai lako ko Esiteri, qai lai vakamamasu vua na tui. Sa qai veisautaka na tui na nona nanuma kei na nona lewa. Bokoci laivi na lewa ya se na lawa ya. Sa qai tauca o koya e dua na lewa. Vei kemudou na sotia, dou taura na cauravou oqo ko Emani, dou liligi koya. Ena vuku ni cava? Ena vuku ni nona ivalavala. Ena liligi iko na nomu ivalavala. Ena liligi iko na nomu ivalavala. Ko Jisu Karisito a liligi koya na nona ivalavala vinaka me baleti cei? Me baleti iko ka baleti au ena nodaru vakabulai. Ia kevaka eda sa sega ni raica rawa na veililigi vakaloloma ya, na nona vakabulai kina e dua na tamata, ko sega ni cakava kina e dua na vakatulewa, mo veisautaki iko, na nomu ivalavala ga ena liligi iko, me vaka na ka cakava ko Saula. Sa talaidredre, sa talaidredre tu ga vua na Kalou, kaba mai ena mataivalu vei iratou na Filisitia. Ena ulunivanua ya, kainaki ira iwakavuki koya sa ra kai Filisitia ga. Qai ka beci vei ira na Jiu, kevaka e dua mai tuba e vakamatei koya, ka sa qai cakava o koya. Sa qai vakaduria ga na nona iseleiwau ena ulunivanua mai Kilipoa. Vakaduria ga, sa qai davoca sobu ko Saula. Davoca, mani mate. Qai lesu mai ko Tevita, sa mate ko Saula. Sa qai vosa ni yalayala tale ko Saula na vanua oqo, o Tevita na vanua ya. Mai na siga ka dave kina na dra nei Saula, mai na siga ya me yacova na gauna ena rusa kina vakavuravura, ena sega tale ni dua na kau ena tubu ena vanua oqo, me yaco ki na wai na vanua ka ra gunu sevusevu kina ko ira na Isireli. Me digitaki kina e 300 na tamata qaqa. Me yacova mai nikua se sega tu ga ni tubu kina e dua na kau, e vanua dravuisiga sara tu ga. Na vanua ga ka drodrova sobu na dra. Na yasa ni vanua ka sega ni yacova na dra e tubu tu kina na kau. Koya ga na vanua e drodrova na dra, koya na vanua e sega ni tubu kina na kau. Ka qai cakava ko Saula, vakaduria ga na nona iseleiwau, qai cokataki koya yani, mate. Na noda ivalavala kei na noda dau talaidredre, sega ni vakarorogo ki vua na Kalou. Tukuni na tabu eda tara. Tukuni na tabu eda lako sobu ki ni tabutabu. Tukuni na tabu eda lako ki ni momi. Tukuni na tabu eda biuti namata eda lako i tuba. Na nomu ivalavala ena vakaduria tu ga iko na kemu iseleiwau, mo na cava? Mo na davoca. Au a kaya mai liu, e sega ni ura me na damu. Ni sa cava? Ni sa vinakata na Kalou na veisau. Ni sa vinakata na Kalou na lotu dina, kena ivakadinadina. Edatou tara valenilotu ena vanua oqo na Cobua. Me cava? Me ra lotu na tamata ki vei Jiova. Sega ni ra lotu ki na qalita ni ivi, veidogodogo, se vei tale. me ra lotu, me rai mai na Kalou, me donu e matadra na nodra ivalavala. Kaya o koya, au na qai vakabula na nodra vanua. Ke sega, dou na liligi kemudou ga ena nomudou ivalavala, ni ra sa talaidredre ka ra sega ni vakarogo. Rogoca ni caka tiko na noda tabu. Tou diri tavaya toka i ra. Ia normal tiko. Ia qarauna ga na nomu ivalavala de vakaliligi iko. Ke caka tiko na ka marijuana, sa rauta. Qarauna de na qai liligi iko ga na nomu itovo kei na nomu ivalavala. Kaya tiko vei rau na cauravou i vale, ke drau raici au niu kana marijuana, drau qai kana marijuana. Ke drau raici au niu kana tavako, drau qai kana tavako. Ia na gauna vou eda sa tiko kina oqo. Hello. Kemuni sa na turaga kei na marama, na kaukauwa ni nona dabe e dua na tamata ena mata ni Kalou me rawa veitalanoa. Ni au talanoataka tiko na veika eda cakava tiko nikua, qai ratou lako mai o ratou e nodratou na valelaca me sa mai basu, me sa kau nikua. Sa mai kara, sa mai, au davo tiko i vale, sa mai kacivi talatala, e dua e via raici iko. Sa tu sara o koya, e talai tiko mai na neitou manidia. Me cava? Valelaca oqo me sa oti nikua, me sa suka. Au kaya, dou lewa. E sega li ni kauta ki vua na Kalou na vica na vula eda lako tiko mai kina ena noda sou tiko vakamataka meda tagi, e a ka wale li na masu ena vanua oqo se rogoci keda na Kalou? Vei ira era vakamuria tiko mai na itukutuku ni draki, macawa tiko oqo e lako tiko kina na draki ca, donu me uca tiko na bogi. Au dina se au dai? Ia cava a yaco? Koya sa lewa na lomalagi kei na vuravura. Koya ka lewa iko, ka lewai au. Koya ka dau veisautaka na mona ni tamata me rawa ni donu ga kina na lomana. Au a via lako tiko na tokalau i loma. Au sa qai dau masulaka tiko. Au masulaka na turaga na komada, na matabose kece vakalotu, koya e lako yani kina na ivola kerekere me yaco ki cake, dau qaqa ni noqu masu. Kevaka ni sa rawa ni veisautaka na mona ni tamata, mo ni vakacuruma kina nomuni lewa ni veisautaka. Na gauna au sa yaco kina i tai, sa qai lai yaco na vesi. Au kaya tiko qo, kaya o Esiteri, vakasoqoni ira na tamata, dou masu ka lolo ka tagi mai kivei au. Na gauna eratou sa lai vesu tiko na cauravou, sa qiritaki yani vei au. Talatala, sa ratou yali na cauravou. E dua na tamani madua levu e tarai au. Meu nodratou italatala tu qai, o cei a italatala, taro qai caka tu na conference, o cei a italatala tiko vei iratou ya? Qai raici na noqu gone lailai kei na noqu lako tu meu lai sotava na gauna dredre ya. Sa dua na ka na noqu madua. Au qai cuva sobu meu tagi. A cava na vuna ni vakatara kina na noqu lako mai, baleta niu a gadreva tiko meu lako mai, au a sega ni tadra ni na mai yaco na veika oqo. Ia ko ni qai mai vakatara me yaco na veika oqo. Kevaka e dina ni ko ni lewa na ka kece ga, ka tu vei kemuni na kena kaukauwa, ia ni vakaraitaki kemuni ke. Eratou vesu tiko na cauravou na loma ni 14 na siga. Vei ira sara ga na dau musu domo, vei ira sara ga na dau vakayaco itovo kaukauwa, vei ira kece era vesu, sega ni mai kena isevu iratou na cauravou. E levu era sa dau vesu oti. E oti ga e dua na macawa ni nodra vesu ira mai Yemen, vesu tale o iratou na gone ni Viti. E dua tu ga na ilawalawa. Na gauna era sa kau yani kina, keimami sa nanuma kece ga na mate. Na gauna eratou sa lesu mai kina, keirau sa qai mai talanoa vei koya, qase duadua vei iratou, sa qai kaya sa dua ka na Kalou. Eda sega li ni masu e Viti ka tagi ka lolo vua na Kalou me veisautaka na rai, na vakasama kei na ivakarau ni yalo vei iratou, me curumi iratou e dua na ivakarau ni yalo vakarorogo ka yalo malumalumu me ratou doka kina na Kalou. Kaya tiko na nona vosa, se bera vakadua ni veisau o koya. O iko ga, o yau, daru veiveisau tiko. Kaya o koya, na nona yalayala, me yacova na gauna e sika kina na ulumu, au na keveti iko, au na roqoti iko, au na maroroi iko. Kedatou qai cata na veimaroroi ya. Da qai vaqara tale e levu na veimaroroi. Ena siga edaidai, ni dolava na Kalou na veivanua kece, sogota ena bogi edaidai, nikua sa dola ko lomalagi. O ira kece era gadrevi kemuni me sa cakacaka na yalomuni ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veisereki, vinaka na nomuni veivagalalataki. Ena sega vakadua ni lesu tale mai na bogi nikua. Lomani iko na Kalou. Lomani iko na Kalou. Yes, in the name of Jesus. Rejection spirit, I renounce you in the name of Jesus. Go in Jesus' name. Ni sereki koya na cauravou oqo ena bogi edaidai. Ni vakabulai koya ena yacamuni. Ni rogoca na nona masu kei na nona tagi. Au sa vakarota na ivesu ena yaca i Jisu ena bogi nikua. Sereka na qaqalo ni liga ni dau veivakabobulataki. Lako ena vakacegu, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Yes, in the name of Jesus. Ni tala na yalomuni me sauma ena bogi edaidai. Sa gadrevi kemuni na cauravou oqo. Vosoti koya na nona malumalumu. Sereki koya, ni vakabulai. Me sa na lotu na vuqa. Yes, in the name of Jesus. Vinaka vakalevu Turaga. Sa luva na cauravou oqo. Sa vesuki ena madua na kaukauwa ni valavala ca, na ka e cakava na vu ni ca ki na nona bula. Cauravou, e lomani iko na Kalou ena bogi nikua. Taroga na wai ni matana Turaga se cava na ka e calata ka sotava. Sereki koya, sereki koya, sereki koya. Veivakasiwasiwani na vosa muri ni tamata. Luvata laivi ena bogi edaidai ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Cauravou, lako ena vakacegu. Vakabulai iko na Kalou. Dolava tiko na yalomu ki vua na Kalou ena bogi nikua. Cauravou, solia na nomu bula vua na Kalou. Yes, in the name of Jesus. Release in Jesus' name. Curse, go in Jesus' name. Laveta cake na ligamu ke o gadreva na bula. Yes. Ni vakabula na veivanua kece sa mavoa ka kavoro na siga edaidai. Impartation of the Spirit in Jesus' name. I renounce you right now. Go in Jesus' name. Nodrau gagadre vakaveiwatini, ni rogoci rau na Kalou. Se cava na ka e kaya na tamata, ia kemuni na Kalou ni duatani duadua. Na ka e rawa ni ko ni cakava, e dredre ni cakava na tamata. Ni dolava na katuba ni bula, ni veisereki, ni galala ena bogi edaidai. Ni sa sauma na nomuni kaukauwa ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na Kalou ena bogi edaidai. Yes. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na Kalou, na Yalomuni na Kalou, na Yalo Tabu. Yes, Lord, impart your spirit upon us right now. Release. Au sa vakarota na yalo kaukauwa. Yes, na yalo ca. Jesus, go! Ena yaca i Jisu Karisito. Sa cabora kina na marama qo ki vei kemuni. E gadrevi kemuni ena bogi edaidai. Lutu na nomuni Yalo Tabu, na nomuni veisereki ena bogi edaidai. Dolavi lomalagi kei na nomuni Yalo Tabu, na nomuni veisereki, na nomuni veivagalalataki. Turaga, keimami vakavinavinaka vakalevu ki vei kemuni. Sega ni dua na ka e ka vou ki vei kemuni ena vuravura oqo. Ni sereka na wa ni wamalai. Ena yaca i Jisu ena bogi edaidai. Sa vakarota na Kalou na isema ni sui kei na ua ena siga nikua. Paralase, Yes, in the name of Jesus. E sega ni buli koya me vaqo. Mate vuka na mate dewa, era sa vakarusai ka talaraki ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena bogi edaidai. Yes, in Jesus' name. Ni sereki koya, ni rogoci koya. Biuta na nomu ititoko, tucake ena yaca i Jisu. Tucake. Biuta na nomu ititoko ena yaca i Jisu. Biuta na ititoko, biuta na ititoko. Taubale mai, taubale mai ena yaca i Jisu. Taubale mai. Taubale mai. Turaga, au sa vakarota na veivanua kece se vo. Ena yaca i Jisu, taubale ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu. Taubale ena yaca i Jisu. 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 Laveta na ligamu. Yes, in Jesus' name. Yes. Nikua Turaga me kila na cobua ni bula e dua na Kalou. Nikua e bula na gone yalewa oqo ena yaca i Jisu. Ni taubale, taubale. Taubale mai ena yaca i Jisu. Taubale ena yaca i Jisu. Taubale ena yaca i Jisu. Sega ni se veisau vakadua na Kalou. Iko na cauravou, se qai solia vakadua na nomu bula, kalawa mai cake qo. Cauravou, iko solia vakadua, iko sa qai soli bula vakadua. Mai tagane. Mai. Cauravou qo, ena dau sega ni raici koya vakalevu. Qo na ka e cakava na Kalou ena loma ni macawa qo. Dau nona tu ga na ibili. Dau vesuki koya tu ga na butobuto. Veivakatotogani, na veivakayalovelavelataki. Mai Lote. Mai Lote. Mai noqu tagane. Ko ira Turaga, vinaka vakalevu. Dua tale na cauravou. Dua tale na cauravou. Dua tale na cauravou e yali tiko na bogi nikua. E dua tale na cauravou e yali tiko na bogi nikua. Sa vakarau oti na noda tovo veivakalotutaki. Au kacivi iko tale na bogi nikua, cauravou.